Tuin speaker pa, ama Pathen kithopina chang pu me phat mun kilo din ko. Kipa um lheh jing e. Houbung mithengte ho Pathen phattheibohna jal in dam le bit in i um thei uvin. Chule, chulai mun a phat khat kei jong mang thei kit in ka um, ka kipah lheh jing e. I la khat ga sa masa hon kati. Monica hin Ngainu hin la san thim hat mama jing in. Kipa um lheh jing in, chapang cha cha Pathen vahchoina hita. Na kipe dong jing u hi, ipi ham thanom tah thil ahi. Nangho jong na ong ngai u, thil dang a mangcha louvin Pathen a ding jing in hin mangcha jom jing uvin lang. Thangdinneinu chu hung le phante. Ka dam lai ni phat chomcha hi, lungmonna ding um lou. Lungpheina himhim ka nei poi, ka lunggel jong chamkim thei lou. Ka ngai ngei jing dam lai nikho, tonsot damna ding ka ngai jing. Calvary a damna tailou chu, kei a dinga damna ding umlou. Lou thim ai thim ka na ngai chai, ka jon dam ding ngai chai. Chu a damna chamkim deh lou, ngaichat bul hi Calvary a. Ka ngai ngei jing dam lai nikho, tonsot damna ding ka ngai jing. Calvary a damna tailou chu, kei a dinga damna ding umlou. Sopi nang jong kikhoh jin in, dam ding ngaicha nahi. Calvary a damna tailou chu, tonsot hinna lamdang umlou. Ka ngai ngei jing dam lai nikho, tonsot damna ding ka ngai jing. Calvary a damna tailou chu, kei a dinga damna ding umlou. Pathen phattheiboh peh tauhen. Oi chu na chu. I kiginchat lou lai tah a chat theilou a kium jing a. Hospital i kivet le ana lhu tampi um in. Chapang chacha jong, khangthah chacha jong, nge kum alhing tahtah jong um in. Ahin atamjo khu i vet a lungkit an um ahi. Ajeh chu ipi ham tile akibotpi u natna khu abon lhu jing thei dinga um ahi. Hiche natna khun bon lhu tahen lang le iti tadi ven. Tijat um dan chu. Chea hi i vangphat dan u hi i het nom ji teng le akah le hospital hi kavet jiu ngai ti jong hi. Practical tah hin gel dan khat hung umdoh thei. Ajeh chu ipi ham tile i vel lah uva, ahilou le i sopi u nao, i mi het khat ahung thi nia, ahung mollep nia, ahilou le nat lhuh nia chu. Ama kiging chalou, ken jong kiging chalou. Ei jong hitabang chat chu kahi. Ei jong hitabang chat a chu nalhu thei kahi ti hi kihet ahi. Ei dia kouna ahi. Damna hoiya kihol ding ham chu ni teng le chun. Damna hoiya kimu ding ham. Pathen in na phat alhing tai tia i phat i tippi nia chu in hoilang kihol ta ding ham. Chuche a leiset a damna kihol jongle kimu talou ding. Hiche nikho hung lhun kah a sea chu eihon damna chu aman tam dan chu, aman tam toh kituh chan a chu kin man tam a i man u ngai. Jesu Christa kin a i kimanchah u ngai. Tunia phat Jesu Christa dinga piman lou jouse chu itin ama hung kisih soh kei ding sopite ho. Nikhat, nikhat jong hi pamai, tu hapta sunga chu iti man uvam, tu ahung lhung dinga iti man kit uvam. Christa dinga natoh ding igot uva, Christa dinga natohna ding ingaito kha hiuva, Pathen thu het ding, phon ding igelna hinkho iman lou poupou le hiche nikhat cha jong hiche ho dinga kisihna hin lhut teitei ding ahi. Christa hungna nikho teng le, nikho khat cha jong, phat khat cha le chun ilunggel, ilungsung uva hung konlut thu neo khat cha jong athona chelouna, abonchauva kisunlut soh kei. Hiche nikho teng le chun tuni nikho a ina kimanchah nau, Pathen thu le la iholnau, iti mantam a mantam hita ding ham ti chu. Chujeh chun ahung lhung ding chu imu tauva le eihon iti dan a kigong theilou hijiu hem? Ihiuvem, Pathen koma ithum ngai. Pathen, thingga phalou banga kaga diu, ga neilouva kaum diu, tui la ne, venbit la ne, har la ne, hoitah la kijen, sum la lut, eivang ga neilou kahi kha ding ahi ti ikichat u pen u hi ngai in Christian khat hin don. Luke bung 13 chang 1 a pat chang 9 chu ivet a le, Pathen in Jesu Christan thulem aseina a chun, nangho ga pha nahiu angai e, ga phalou sese chu itin amahon kibotdoh a meilhum sunga kiseplut ding ahi ti abeh chomlam a asei chun, chuchu aseina ahin. Athupi chu tunia, tukum jong ngah tadin, Pakai, tukum jong ngah tadin ti chu. A Pakai pan thingbung chu aphu lhu a, meilhum sunga semlut ding ati ahitai. Ahin tukum jong ngah tadin tia lou bolpa chun athum ahi. Tukum jong ngah tadin. Tuni nikho a koi ham, Jesu Christa in eiho, tukum jong ka Pakai, Pa Pathen, ngah tadin tia eitaopi lou. Tuni nikho a Pathen eikou, kou nalai. Tukum jong, tuphat jong Pathen ngah tadin hung kihei kha le, kakouna hi jasah diuvin katin, Lhagao Theng jong pebe cheh in katin, ama theng dingin bol thei chan bol in katin, vantil ho sol in katin, mitheng ho solpeh in katin. Amaho lungkot kihonna thei dingin, ahin chen lou chen u ahilou le athilto ho jong amahon Pathen lam ahin ngat theina diu thil ho gontup in katin. Ahin tukum jong ngah tadin, ve tadiu te hung kihei mong mong em ti chu. Tunia hung kihei lou ho chu, tua Pathen kouna, chule Pathen in hichan a bol phat a bol nunga hung kihei lou ho chu, itin ama jong meilhum sunga kaselut ding ahi nati lah chu, ahitah jong hitante, Pakai Pathen, chomkhat ngah tadin ati. Hiche thulem chu iga sim le, koi danga dinga kisim a, koi danga dinga kisun a igel uvem? Jesu Christan mitheng te a dinga ti. Israel te in, tunia tahsa lhagao a, Israel te chu koi ham? Koi hitauvem, tahsan chate ihitau. Ihi dan u kicheh tah a kilang ahi. Koi hijongle Jesu Christa tahsan nanei a, Abraham tahsan nanei ho chu, Christa Abraham chilhah ahiuvin. Amaho chu tunia lhagao a Israel mite ahiuve ti chu. Jesu Christa leiya len lai chu, Israel mite chu Israel hinalai ahiuve. Tahsa a lhagao a ania. Ajeh chu Pathen in vannoi a hi vah phung dinga hi, amaho alhendoh nalai. Nangho, ijou a, chongneo Bible in sip teu, Mark bung 6 chang 7 na ti chu na. Mark bung 7 chang 6 chu a. Mi phalem ho, mi phalem ho, nangho, Pathen navahchoi jun nakam uva nalungthim u kei a kona gamla e ti, Isaiah thusei a kona kilai. Hiche khanga Jesu Christan ana gaosap a, ana housetna, ana pho ho chu koi ham tile Israel mi tahsa Israel ho chu chu. Amaho chu lhagao a jong hinalai chu Pathen in vannoi a hi, athutheng phung dinga akou nalai chu me. Jesu Christa kisan amaho ana kitha uva. Stephen ho tha uva, mitheng te masa jouse sugenthei uva, Jerusalem khopi sunga cheng thei a lha lou u chu. Chua kona chu vannoi a hi gospel thu hung lutna pat ahi. Vannoi miten Abraham tahsan banga na tahsan uva, Noah tahsan banga na tahsan uva, Adam tahsan banga na tahsan ho chu tuni kho a hi lhen chom te, lhagao a Israel te, tuni a Christian te eiho ihi tauvin ahi. Adeh a Pathen thupeh in, ahina akouna bang tah, chona akouna bang tah, ama hou a, adei banga Pathen hou hilou. Pathen Bible thenga kimu bang tah a Pathen hou dinga kigong Seventh Day Adventist te ho. Eiho hi tauvin ahi. Hiche thingphung chu koi ham? Nang le kei hi tauvin ahi. Thingphung ga hi nauvem? I ga lou le, ipi phachom em Seventh Day Adventist ti hi? I ga lou le Christian hi ipi phachom em? I ga lou le Israel hi ipi phachom em amaho jong chu? Phachom talou hi. Jesu Christan Luke bung 9 chang 56 a khun ipi ti asei em tile, keima mihem chapa chu vannoi a hung kisol lona chu mihemte huhhing dinga hung kisol ahi. Athat dinga, asumang dinga hung ahipoi. Jesu Christa ibola hung hem, hung hintem? Asumang ding hilou a, akhu ding. Ibola khu ngai ham mihemte chu? Adeh chu sumang ding aum hi chu. Sumang ding aumlou hile chu khu ngailou chu la. Khu hi ngailou pi chu me. Ga kaidoh ngailou pi chu le. Jesu Christa hahsa sa hung a cross chunga hung thi lona chu, thi ding sa hi phat uva chu, thina um sa hi phat na chu, chua kona huhdoh teitei ding a Jesu Christa hung. John bung 3 chang 14, 5, 6, 7, 19 chan ham chu isim suh le. Koi hijongle atahsan chan a chun tonsot hinna nei theina in chapa chang khat ape. Tonsot hinna nei theina dinga. Ibola tonsot hinna nei thei dinga achapa pe ham? Ibola achapa pe khoh sese ngai ham? Tonsot thina chu um ahita chu. Chonset jeh a gaosapna le tonsot thina chu lhung ahita chu, mi sopite ho. Tonsot thina umlou le tuni khoa hi tonsot hinna pe ngai hilou chu. Ibola Jesu Christa hung a tonsot hinna eipeh kigot ham? Tonsot thina umsa ahitai. Tijat umdan chu isim suh a le khun iti sim ham tile, ajeh chu vannoi hi themmo chansah hung hipon, vannoi hi huhdoh hung. Vannoi chu themmo achan nauva kona them chansah dinga Jesu Christa hung chu ibola them chansah dinga hung ham, sopite ho? Them chansah khel khel a ibola Jesu Christa hung ham tile, themmo achan nau hita chu. Leiset a asisa hita chu mem. Themmo channa umsa chu. Chua kona huhdoh dinga Jesu Christa hahsa sa laltouna kona cross chunga hung thi chu. Themmo chansah umsa chu them chansah ding. Thina, tonsot thina umsa chu hinna nei thei ding. Manthahna umna kona huhdoh ding. Chua Jesu Christa hung hi ajeh neitah ahin ahi. Ama hung jeh a thina hung lhung. Ama hung jeh a gentheina hung lhung. Ama hung jeh a kana hung lhung hilou pi chu me, mi tampin Pathen hung hile ibola ka kah a kalhit suh a, ka u ka nao thi a kavangset ding ham iti diu, iti jiu e. Hahsatna hung a, lolhinna khat in nei kigot chale insunga thil khat hung kisuhmo a, o, imu diu se mang kei ta. Pathen umlou pi hilai ti jiu. Pathen umle ibola kagentheina hitia hi pung ding ham ti. Jesu Christa ibola hung ham, Bible in ipi seipeh uvem? Themmo eichansah diuva, thina eipuilut diuva, ahilou le ipi ham, oimona eichansah diuva, ahilou le ipi ham, ipi ti sei ding ham, phatlouna ho ichunga lhung dinga, lhunsah dinga hung ahintem? Hinai sailou. Hiche ho jouse chu aumsa lhung ding sa um a. Ahivang hiche ho a kona huhdoh dinga Jesu Christa hung hi. Tunin Jesu Christa hung lona hi sopite ho, ihetkhel lou diu hi. Ihetkhel diu kadeipon ahi. Chuche chun tuni hin sopite ho, Christan eikou nau hi, eikou nau, hungin, hungin ati hi. Thina jong umsa ahi ti jong eiseipeh thau chu. Angailutna eikou nau onem hi. Eikou nau hoitah, ongeitah, opha kam nemtah eikou hi. Warning, thina jong um ahi ti toh eiseipeh thau hi sopite ho. Jesu Christan hitia eikou meimei poi. Kakoma thil pha jeng seh hung kisan in lang, nasan lou a le chilanga khun thina jong um ta hi chu o ti jong chu eiseipeh thau. Hoiche jong ikilhen diu ham? Kamdam onem a Jesu Christan hinna eipeh u toh, chilanga thina umsa chu hoiche kilhen diu ham? Jesu Christa van man laltouna kona hung toh, tuni khoa hi, hiche lai leiset a Jesu Christa nahung jou le chu ipi phatchom ham? Katou na nge nge leiset a katou dan ding ahi tia, leiset a thina umsa hi kilhen jo diu ham, sopite ho? Chuche chun tuni khun kigel pha hitiuve. Tuni khun kigel pha hitiuve. Jesu Christa in thulem asei jiji in, ijou a isei Luke bung 13 a thulem chu ipansat nau hiding ahin, phat chomcha sei hitiuvin. Jesu Christa hi thulem asei jina ahi, nikhat asei masanga hi ti tau hitiuve. Israel ho hi hung kikhom khom uvin, mi tampi hi jiuvin, ahung kikhom khom teng le, Pathen thu ngai nom kiu hilou hi. Oh, ama mitmona ding hol, ahilou le, thil kidang abol vet nom, ahilou le, itobang mi ham ti vet nom, ahilou le, aloi le pai ho che jeh a hung jing na ti vet, mi dimset jingin, chop lop dimset jingin. Chulai lah a chu mi phalou tampi um jongle ti tau hitiuve, mi pha jong um. Mi pha tampi um jongle, mi phalou tampi um hi ti chu ihet jiu ngai. Chua chu gamsung thusoh tulai tobang a hi, Ukraine le Russia akidou tai. Ipi lo diu tam? Ukraine le Russia kidou a chu Manipur Chief Minister ham ahilou le India Prime Minister kihou tau chu amaho sunga. Leiset a China ten lenna in semdoh tai ti. Amaho kihou kit chu ipi ti kidou diu ham? Ahilou chilanga gam, USA langa thuboi um a le iti panlah diu ham na ti kigou kihou lele jiu chu. Gam lamkai hon. Chutobang a hi Jesu Christa koma hi, Jesu Christa tulai a Eiho gamsunga lengvaipopa chu koi ham het uve, Pilat na. Pontius Pilat chu. Pilat chun, chulaiya gam Israel te zalenna adel lai u chu, ajeh chu Rome ten atophai jeh a chu, Rome te chu galsat lhu a zalenna Israel te lenggam tundoh kit ding agel u ahi jeh a chu, chulai tah a chu mi ijat ham khat kiphin uva chule, kut ahung man jiji u chu Israel a. Kut manga hung ho chu kiphin kha dan u chu. Akiphin jiuva chu, mi 10, ijat vel ding ham chu, mi 15 vel hi ding ham, achet chu kahepoi. Chu chu Herod in chemjam a aban tan jing chu. Houin sunga kut manga hung ho chu, athisan u toh, agan kilheinau thisan chu ahal khom jing na. Suhthang jing, houbung chu, houin chu suhboh jing. Ahile, chulai tah chu, kutpi ahi lai tah chu, Israel nam Pathen cha hina le tahsa a, nam khat ahinau chu, amaho hin kisuthou lheh jing u chu. Ei, imi isa Rome ten hitin athat tauve. Ei, imi isa chilanga ho khun athat uve. Ei, chilanga ho khun akithat uve. Tia tulai communal thu na, nasatah a phone a ahilou le, WhatsApp a ahilou le, TV ho a ija ji tabang uve. Nam khat le nam khat kithatona thu hung ta chu. Chijeh in mi jouse lunghang, mi jouse thangtom u. Iti dan a hiche nam mite khun eiho nam mi that thei ham? Iti dan a hiche jat mite khun eiho jat mi that thei ham? Isopite ibola hitia eng bol u ham? Bus chunga tou ho kai lha uvin. Gari a tou ho, gari hal lha pi uvin. Thangtom u ta chu. Thing jo chu. Pathen chun, Jesu Christa chun, Pathen thu sei vang a chun na, Pakai ipi nagel uvem, nagel em hiche chungchang thu ita ahung doh u chu. Ahung doh tau chu, Jesu Christan ipi asei em tile, hiche laiya, mi tampi, mi 10 val, mi 15 lang, 20 lang thi ho chu athupi poi. Chule, Siloam khopi a hung hi, insung a hi ipi ham, insung hi hung lhu a, anoi langa mi 18 vel achimkhum dan chu. Hichu ho jong chu nahet uvam, namu uvam? Amaho tabang chan a chu nangho jong tunia nakisih hih uva le, nachung uva thilsoh ding ahi. Amaho bouseh chu vangse nangaito ham? Tunia hospital a um ho khu, aju don jiu ham, akingolsah jiu ham, mi toh kidel jiu ham, sum le pai holna Pathen ahet phah lou jiuva, kisukha uva, na uva, Pathen a chunga na toh a. Chat theilou a um a, tao theilou a um a, Pathen natong theilou a ijat um ahitam? Pathen geldoh lou ijat um hitauvem? Avangse nauve ti. Avangse nauve ti lailai ho chu amaho sanga chu eiho hi aphajo ihi dilou chu. Jesu Christan nangho jong hiche lai muna mithi ho Herod in, Herod kati, Pilat in atha ho tabang bang chu nangho jong ichom nahipouve, tuni khoa hi amaho chunga hi achonset jeh uva amaho chunga thilsoh chom ahipoi. Nangho kikou theina dinga, nangho nakhahdoh theina dinguva, amaho chungchang thilsoh joh ahi. Chuin kisih uvin ati. Jesu Christan tuni khoa eiho jong eikou nau chu, sopite ho. Ivel lauva athisi, ahiloule, kisukha, ahiloule, melse tahtah kibol ho hi. Tuni khoa eiho chunga hung lhung thei. Chuin Jesu Christan tuni khoa nangho jong phat nanei sunsun uvin. Hitichun Christa lam bel uvin kisih loiloi jiuvin ati. Chutiloule eiho chunga hung lhung ding ahi. Jesu Christa koma chu mi tampi ho chu koi hitante tile Pharisee ho ahi. Gamsung ngailutna sang mama jing. Hiche lai chu amaho, ai, gamsung, gam nam, gam le nam, gam le nam ti jing. Phul lala jing. Jesu Christa chun, Rome te hi douna dingin. Hiche mi kithat ho chu mona neilou ti taute. Mona neilou ho kithat ho chu aphulahna ding thu seile o tin. Asei nai sailou. Sopite ho, tuni khoa igamsung uva, gam le nam thu gam tina tha ngai. Ithisan u phul lala jing hi, lungthim uva mi tha tha ko. Hiche tabang lunggel ahilou, hiche tabang phat chu ilhung hitauve. Phone a ivet uva le koima kom chi hi jong, insah lang chi ngai talou. Vannoi thu kihe ta. Chua chu vannoi thu chu ilungsunga lut jing ahin. Hiche dinmun pha hitauvin, Satan in eidel phah louna diu mun um talou. Hiche lai mun tah hi Jesu Christa in iti vannoi thu, gamsung thu, daily news, breaking news ho hi iti kidilpi uvin, iti kimaitopi uvin ati uvem Jesu Christa in? Hichea thilsoh ho hi jou uvin lang nangho jong panla uvin ati lou pi chu me. Hichea thilsoh ho hi ve vo, nangho nakhahdoh thei diu, nakisihna diu ahi ti chu. Tulai a gamsunga thilsoh jouse eiho dinga kouna ahi sopite ho. Christian nahi a, Christian ihi uva le igal diu ngai. Ga chom lou a, ga na neilou um ho chu hiho tobang kisumang ding ahi ati. Sopite ho. Mi khat hin lou an abol tan lengpi lei. Lengpi lei tile Isaiah bung 5 a khu ivet a le. Lengpi lei Israel te tina chu. Lengpi lei, ka lengpi lei hoitah chu koi ham tile Israel ati. Chuche a Israel te hin akhanggui, akhanggui, akhanggui uva hi. Ipi ham, lengpi lei kiti phat le hin keiho kiti nahi ti hi ahet chet chet jing u chu. Jesu Christa chun, lengpi lei neipa chun lengpi lei abol in, ama hi kum seh le ahung in lengpi lei a chu thi theiga theiphung chu ahung ve ji jin. Ei, theiga theiphung aga hoiche tamo ti ahung hol le le, amu ngei lou chu. Ita tukum aga phat hita. Khovei ahung le hung kit lou. Thum vei jen hung ta chu. Lungdong in tin, alou lhoupa koma chu, lou lhoupa chun het chu na. Lou lhoupa chun, lou lhoupa, iti dan hiche hi ga neilou ham o. Phuh lhan lang, meilhum sunga sat lut jing in ti. Lou lhoupa in ipi ati ham. O, kapu. Lou lhoupa chu koi tina ham ti Jesu Christa. Lou neipa chu koi ham tile Pa Pathen. Hiche laiya lou chu koi ham tile Israel, Israel gamsung. Hiche laiya theiphung chu koi ham tile Pathen thu he ho, Israel mite ho ahi. Ibola hiche theiphung hi ga lou ham. Phuh lha ding, hal mang ding hi ven. Hiche theiphung um hi jongle, theiphung dang phu thei hi chule. Amun hi alu mai men, mun hoitah, mun kilem tah hin chulai. Aga neilou chu ipi a pang ham. Gamsung, agam, amun lu dim mai mai hi. Aga neilou chu ladoh in lang pai bangin, aga thei tampi phut in ati. Aman ipi asei ham ti. Tukum toh o, ka Pakai. Tukum toh o, ti. Ken, hoitah in lhou kit ing katin. Tui phatah in chap kit ing katin. Har ho, hoitah in koipeh kit ing katin. Tukum toh, bol thei chan bol ing katin. Chuche chu aga lou le vang, kho hi, ti, na dei dei dan hi hen. Sopite ho. Hiche seiya chu Israel te hin amaho hi kihet tau chu. Amaho king tau chu. Ga neilou kahi ve. Jesu Christa in eiteh kit u ahitai ti chu kihet chan u chu. Koi ham hiche lengpi lei tuni kho a hi. Nang le kei hita nahi. Nang le kei, Christian te ho, adia vannoi a thuphung dinga Pathen in eingansei u, Seventh Day Adventist te ho hi hita ve dei. I ga lou uvem. Kum khat i ga lou u, kum ni i ga lou, kum thum i ga lou u. Iti chan ga lou a i um diu ham. Jesu Christa in abana ipi kabolpeh be ding ti ham. Pakai, chomcha khat khongai tadin in, tui chap ing katin. Har theng katin, vantil ho solpeh ing katin, ijou a sei tong a, pastor ho solpeh ing katin, mitheng ho solpeh ing katin, ahinkho uva thil kidang dang lhunsah ing katin. Nang lam hung kihi nauvem, ga su nadiu vem, ve popo hite. Aga lou chu Pakai in ahet. I ga lou teng ule Pathen in ahet soh kei. Ahin Pathen in eiho chance eipeh nom e sopite. Chomkhat tadi, tukum tadi. I phat neisun sun hi lungsetna khang kichai loi ding ahitai. Hiche sunga hi i ga lou le, itin ma jongle, ni nunga hi Jesu Christa in eiho mun hi mun midang apeh. Amun lu dim mai mai chu, phachom lou ladoh a, aga ding koilut ding. Hiche a hi mitheng te hi ni nunung le hung pung diu ahi, sopite. Mitheng te nasatah hung pung diu. Koi koi hung hi diu ham. Tahsan chate ahilou le Pathen bel nom tampi leiset chunga. Amaho chu Pathen in ahin koulut ding, eiho muna hung tou diu. Eiho taona muna amaho hung tao diu. Eiho i lamkaina muna amaho hung lamkai diu. Eiho i thuseina muna amaho hung sei diu. Eiho thilpha i bolna diu muna thilpha in bol diu. Eiho mi anasa i vetna diu muna amaho anasa in vet diu. Eiho bol jouse hung lahpeh diu. O, akijen tave iti diu ham. Hei, ti phat ding tilou. O, amangthah kahi, iti na diu nikho hung jo ahi. Hiche a iti jat a um a um hi, i touna mun midang i lusah diu ham. Sum neiten sum apeh u, sum ana toh u. Sum neilou ho, ai, kei vang sum jong kanei pon, houbung a kakipedoh jou pon, natoh jong kanei pon, natoh jong kanei pon, tahsa u lhasam kei, lhagao a jong kalhasam e. Iti jiu chu atam jon. Hiche a ipi kabol thei ding ham. Bol ding i nop lou teng le ipi kibol thei ding ham ti chu. Bol ding i nop teng le Pathen ipi kabol thei ding ham. Ei, kajo thei thei kabol ding ahin. Hin sei u. Lah khat hin tun tile. Chuvang chun kasum neilou nahet chu la. Ahile, houin, ahilou le kimanchahna ding uva hi. Ipi ham. Tui baltin 10 tabang lhoh dim ngai ta. Ei, kei vang cha chun pang tang kati. Thil um nan chu na. I jo thei khat chu kihet hi chu. I jo lou jong chu kihet chu. I jo lou chunga chu Pathen eikou lou chu. Second Corinth bung 12 chang 8 na. Na jo chunga na kikou ahi bou. Na neilou chunga na kikou ahi poi. Ahivang na lungthim u na pedoh ngai. Eiho lungthim kipedoh ahi um teng le kineosah ta chu. Kineosah hi chu, kiletsah lou chu. Kei kaneo pen in ta a, imacha tong nom lou ko mi kiletsah hi chu. Chua chu Jesu Christa in eikou nau hi na, anei hon jong, anei nau Jesu Christa amanchah diu. Anei lou hon jong, atha le jong amanchah teitei ngai, kei imacha bol thei lou pen pen ta nilhum kei lum nai kijam ho khu. Pathen lunghanna, Pathen anga chonse. Kei bol thei lou, bol thei kanei poi, tia tehse bit bet khat in jong chun, ahung jouse anga Pathen mina, Pathen phattheina boh hen o, tia khat le ni aga taopeh a. Hiche chu Pathen witness. I khut i keng um lai chan a chu man thei hi chu. Eihon iman nom lou jeh uva chu bol ding kanei poi ti jeh u chu me. Chujeh a tuni koi Jesu Christan eiman nom dan dan u hi. I phat u lhom tah dan dan hi sopite ho. Eihon Jesu Christa a kipehdoh nomna inei thei uva le chun i ga teitei diu ahi. Ga lou a koima i um lou diu ahi. Chujeh a chu tuni koi i ga lou teng ule chun Jesu Christa in, o, ama dingin ipi kabol thei dem, tia eikou kou u ahi. Ahin eihon i lungtah uva, i kinopsah uva, tuni kho a hi ngaina hinkho i man uva, o, ipi thil thah beh kibol hijongle, kipedoh chom hijongle, Pathen a dinga chu, Pathen cha kithou a hoiya kijam chom ding ham iti uva, i mo tou uva le ga neilou hi diu. I ga neilou chu Jesu Christa dinga chu panna neilou ahi. Chujeh a chu ipi sei em. Nang hi, chulai gamsung ludim meimei nahin, nang hi sapset chang nei bou ve. Eiho a kona midang phattheibohna chang ding chu na. Eiho ga i neilou teng ule midang phattheibohna chang talou chu. Eiho kiu hilou chu mem sopite ho. Eiho a kona phattheiboh chang ding tampi Pathen in akoi ahi. Hiche ho chu achan lou ngeingei le eiho chu lahdoh a i um diu ahi, ajeh chu ipi ham itile eihon aphattheiboh chan diu chu i tuh tangpi u chu. Eihon phattheiboh chan ding chu i tuh tangpi u, Pathen in na ahin toh ding chu i tuh tang u chu, chua chu eiho chu i touna mun uva khu kilahdoh u ngai. Chi agana mun chu i suh ong sah uva ga pha ding khat i tun u ngai. Chutobang a chu Pathen in aga ding khat chu ahin tun ding. Mi hausa ho jong Pathen phattheiboh chu le, go ajusah a, tui alhunsah a, nisa umsah a, hui anunsah a, lei phapi a, hichea kona chu ga tampi tah hung um a. Amahon ga tampi akhol khom thei uva, chua chu hausatna anei u chu. Hiche hausatna ho chu amaho ahilou chu. Amaho ahilou, amahon, o, kachangpal dimset tai tun, kaneh ding dimset tai. O, kalhagao kichol nang nop tah in um tan, ati uva ahile chun. Tuni kho amahon Pathen phattheibohna ho, midang tampi a dinga Pathen phattheibohna dinga, ama chu ngansena ahin nei chu, kigeldoh lou. Ama ding bouseh dan a ngaito chu Pathen in. O, thulem a khu ipi sei em tile. Tuni lha a nalhagao nanga kona kilamang ding ahitai, ati tampi tah um ahi. Akhuti a le chu nei le gou chu koi a hitadem tile. Lungdon um tah hita chu na. Kei a ahi tipa chu chang talou chu. Chujeh a chu nei le gou chu bai, Sam langa khu ivet na le, Proverb langa khu ivet na le. Mi khoto hatpa dinga chu nei le gou kikholah hi bouve ti hi chu. Chua chu Pathen a hiti Pathen in aman adeidei chu apeh ding. Chujeh a chu tuni kho a eiho, i hausatnau jong hi Pathen a hung kon ahi ti ihet u ngai. Kasum, kanei, kagam, kathil lodoh, katohdoh, iti jiu chu. Kei a hi chu mem, kadam pen a, kahat pen a, kalamdoh, kalamdoh. Kei a. Pathen in ipi lam u ihet lou ham. Pathen a kona imu lam u ihet lou ham. Tuni imu la kei a ti isei ngam u ham. Koi ham lunghang tadem, koi lunghang tadem, kei a ti pat. Pathen in ipi pau lunghang lou ding. Koi taitomna ham, Pathen taitomna hilou ding. Imacha kabol jou hi, keiho insung a dia, kei jong kalhasam mama e, ti jiu chu. Taopi ding jong kangaichan, koima hin taopi ji poi, ti jiu chu. Mi nei hung vil hen lang, houbung mite hung vil hen lang. Sopi u nanaote hung khom hen lang, sum le pai hung selut pi hen lang, taona hung manpi le ti ngaichat nau tama tam ji. Ahin Pathen mitmu a chu hausa tah ahi ta, ahi kha kit mai thei. Ajeh chu Pathen belna dinga chu ipi ham ilampiu tina, ilampiu kha a ipi um intem. Pathen ibelna dinga hi lampi kha khatcha um ngai lou hi sopite ho. Eiho kipat ngap chan lou jeh uva thasetna le eihon ipha lhadahna ding, ahilou le kilepna ding kihol jiji uve. Chule Christian te hi, igana thei tampi um vang chu igana um lou. Igana um lou le chu iga thei mong mong lou. Isaiah bung 5 khu ga simdoh le neo khat kanom in eipao a chu. Chong ken ga sim katin chu ipi u. Ken sim ta tang khat. In choi jing ta khat lo pi. Choi jing ta. Ka ga sim nom e. Keiman kadeipa dingin alengpi lei la choi la sange, kadeipan thinglhang gam lei phatah lengpi lei khat anei e. Aman alei alhouvin sung jouse akaldoh soh tai. Na, lengpi thei papen tah aphut e, ati kit e. O, hichun alailung tah a thingphung bu khat asan, aman lengpitwi lhohna khat asemin, na, alhohdoh ding lengpitwi. Hichea chun lengpitwi ga ding ho angai in ahile, ama gamlah lengpithei jeng ahung ga ju tai. Lengpithei neh ding, don thei ding pen hilouva, gamlah, gam lengpithei jong hung ga ta chu. Neh theilou, don theilou, ineh le i-oina ding, ithina thei khat chu hung. Ahile alhoupa chu tija ta chu la. Hijeh chun, Vo Jerusalem chengte, Judah gam mite, kalengpi leikah a thu neihin tanpeh tem uvin. Kalengpi lei dinga kabol lou ipi bat kanei nalai jem, Pathen hi themcha ngai. Kabol lou umpoi, twi kachap lou, kalho theng lou, thopal kaget lou, imacha umpon ahi, avekol ding kakoi lou khatcha umpon ahi. Lengpi lei hung ga ding kinga a, ipi dia gamlah lengpithei hung ga hitam? Hijeh chun tun keiman kalengpi lei chu ipi kabolpeh be ding ham, seitemin, ima bolpeh ding kanei tapoi, kabol ding jouse kabol ahitai. Keima atho philang katin, min negam tante, apah vo lhu soh kei leng, min kengchot phan nei jing ding ahi. Keiman gamchang noi kasosah a, akeuva kakoi ding, mal jong kamal ngim lou ding, aham keh kilhou lou ding. Ling le khao jouse kehdoh ding ahi. Meilhang jousen jong go ahin jusah lou hel ding. Keiman thu kapeh ding ahi. Hiche Hatchungnung Pakai alengpi lei kiti hi Israel insung ahi, sopite ho, Israel insung. Tuni kho lhagao Israel chu eiho hitauvin ahi. Judah gam mite alungdei ja kiphu thingphung chu ahi. Alungdei tah kiphut thingphung chu Pathen mite, Judah mite chu. Thingphung lah lah thingphung deium pen, ahoi pen, tina ahi o. Deilhen pen. Hijeh a chu aman athudih a tan ding, agel ding ahin. Ahinla vetan, thisan kisona jeng ahi. Adih aholin, vetemin, ka o akithonge, thilpha mong mong Judah gam a um tapon ahi. Thisan kisona mun, kana mun, meithai chaga chule, kholmi ho, ki-engbolna mun ahung hitan ahi. Chuche chun hiche lengpi lei kiti chu, ga neina mun hitalou. Lengpi lei hitalou a, gamhang, ahilouleh gammang lang, ga phalou tampi gana hung sohdoh tan ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni kho a itobang lengpi ga ihiuvam, itobang ga gadoh ihi tauvem ti igel u ngai. Seventh Day Adventist ihiuva, iga u ahung phat ahile chun, iloi ipaite, insah inlhang, ahilouleh ichenkhompi te hon aga ahin neh tei ding. Tuni kho a hi mi neh thei ga igadoh tauvem ti hi igel diu deium mama jingin. Chutilou hile, eiho jong, amun lu dim meimei, amun a kona lahdoh thei ding, ahilouleh amun a kona puhdoh dinga, Pathen anga hol oi chu ihiuvem. Aphat lhin kah ngah meimei a, peimang dinga phat lhin kah kingasah meimei ho chu ihiuvem. Sopite ho, ana ngei jin ahi, tuni kho a eihon jong Lhagao Theng ichan lou kihet uvin ahi. Pathen in eikou nau iheuvin, Pathen in ijah diu thil tampi ahin sei jong iheuvin, Lhagao in eikou teng uleh Lhagao in eihoupi na ahi, tuni vang kakisem phat ngai, hiche kabol hi kabol khel tai, hiche kabol hi kasei khel tai, hiche kangaito hi kangaito khel tai, hiche plan kasem hi kache khel na ding ahi, ti ihet soh kei u hi sopite ho. Ajeh chu Pathen Lhagao Theng in eihetsah jiu hi chu. Eiho a hi kouna o, Lhagao Theng in eiumpi dan hi kija chet chet jing hi chu. Ahivang a hi kikhang nom ji lou chu men sopite. Kikhang nom ji lou chu. Kikhang thei ji talou chu men. Ikhah nom lou jeh a chu. Chujeh a hi Pathen kouna iti chan hiche jom peh ding ham. Hiche che sot lou ding ahi. Tuni kho a hi eihon Lhagao Theng ichan u, ichan diu apoimo dan iheuvin, houbung mi chu la ihiuvin, houbung a kikhom uvin, Sabbath ni le hung uvin, houbung natoh ding dan, Pathen thusei ding dan jong pan ilauvin. Bol thei jouse houin a ibol uvin. Pathen min in ipang tuntun uvin. Ahin Christa toh connection dihtah inei lou dan u ikihet uvin ahi sopite ho. Christa halna dihtah ichan lou dan u ikihet jiuvin ahi. Christa meivah ivah lou dan u jong kihet jiuvin ahi. Ikihet uva le ipi bol diu ham. Tuni kho a ga isuhdoh theina lou, ga suhdoh theina dinga Jesu Christa kom i, alou bolpa kom chu ibel u ngai ahi sopite ho. Lou bolpa kom bel ngap cha lou hila hinkho iman nalai uva tuni kho a hi Jesu Christa in tua asei, Isaiah bung 5 a isim lhah u bang chu bu jong kahin jusah talou ding. Alou jong kalho theng talou ding. Hung khul ding. Gammang lah tobang hung bang nei tai. Aham jong kipat talou ding ahitai ti. Hiche nikho chu itobang hoilah gam a i um diu tam tile, halmang ding lah a i um diu tina ahitai sopite. Tijat um mama jingin, tuni hin kigel pha hitiuvin. Pathen in Israel te akou jing jing, akouna onem, akouna ochim lou in akou jing jing in ahi. O Israel te, kamite, kamite, itih chan kahuitup ding nahim, ati ni. Cross chung ngel a chu Pakai, amaho ngaidam in, amaho ngaidam in, athilbol u ahepoi, ati ni. Jesu Christa kouna hi, ahilouleh Jesu Christa tukum jong, o, tukum jong phat pe nalai in tia hi eiho ding eitaopi jing nalai in. Sopite, iphat hi kichai bei ding ahitan, Hosea bung 11 chang 8 le chang 9 chu kaga sim nom in, kalung atongkha mama jing in. Hosea bung 11 chang 8 le chang 9. O Ephraim, iti kapaidoh jou ding nahim? Vo Israel, iti mi kapehdoh thei ding nahim? Sopite ho, Ephraim hi koi ham, nang le kei hi in. Israel hi koi ham, nang le kei ihiuvin ahi. Iti mi kapehdoh ding, iti kapaidoh ding nahim? Pathen hahsat dan chu. Kalungthim sung kisih in anung kinlut pai ding, anung kinlut pai ding ahitan. Kalai anan kadip adam behseh jingin. Kalungsat tijat umtah chu boldang ting Ephraim sumang kit tapong kate, ajeh chu keima Pathen kahin, mihem kahipoi, Pathen boncha in phattheiboh peh tauhen. Pathen eikou jing uvin, mi hihen lang hile, eiho tabang khat hihen lang le Pathen eidalha ding sot tan. Ahin ama Pathen ahi ti aman kicheh tah a eiseipeh in. Mi gel banga gel a, mi khoto banga khoto ahipon. Akhotona longlou, angailutna longlou, angaidamna longlou chu kisan teitei uvin eiti uvin. Tunin hung kile lou hen, ijakai Jesu Christa in ichonset u ngaidam ding. Tunia ga kit ding ahi. Ama toh connection ahoilou dan ikihet u hi Pathen dunga kon ahetsah nai. Ama kom ilut kit uva ga inei teitei dingin Pathen eikou nai. Iti kapaidoh ding nahim, kei Pathen kahi, mi kahipoi tin. Ngai kasa mama jing, kalungsung tongkha lheh jingin sopite ho. Pathen hibanga eingailu a Pathen chun eikou tauva le iti kiheilut da diu ham ama langa chu. Iti ama kom ibel kit da diu ham ti chu ahin. Chule, Pathen in eingailut dan u hi eiho dingin lampi asem jing jing nalai in. Hosea bung 14 khatvei toh gasim kate. Hosea bung 14 chang 1 apat chang 8 chan. Eiho, nahung kile a le ken, naga hoilou jong chu, kaga hoisah kit ding ahi. Naga hoilou jong chu, kaga hoisah kit ding. Ipi ham, ga tampi napha kit ding. Gasim kate o. Vo Israel, na Pathen henga hung kile kit in. Ajeh chu nathipo a jeh a nakipallhu ahitai, nasei ding thu hin kingaiton lang. Pakai henga hung kile kit tan, Pakai jah a chun themmona aboncha chan lamangin, lamangin lang keihon kakamsung soh u thilpha kasei diu chu neisanpeh teitei chun. Keiho jong sakolte chunga tou pouvinge, tukal a lha keihon kakhut soh thil u jah a ka Pathen ti tapouvinge. Nachunga hin nulou palou ten hepina akimu jin ahije. Kitahna beija aumnau kadamsah ding, manbei hela kalungset ding ahi. Ajeh chu kalunghan jong kalunghan, kalung adam soh tai ati hi Pakai in. Israel dinga daitui tabang kahi ding. Israel jong lily pah banga pah kit ding sopite ho. Athanop um dan chu Pakai chu eichapnou diu ahi. Ama kom ibel teng ule chun eichapnou le kit diu ahi. Gotkai thing banga ajung jong akho ding. Ai, gu ajung cha khi akho ding. Apah jouse jong kichaldoh intin ahoi dan jong olive thing tabang hiding. Agimnam jeng jong chu Lebanon thing namtui tabang hiding ahi. Pakai in namtui ti chu ichan a namtui ta ding ham sopite ho. Pakai in hoi ati chu ichan a hoi ta ding ham. Ajung kikho ding kiti chu ichan a det ding hitam. Chang 7 na hung kile kit uva, keima lim noija cheng diu, hun lei hoitah banga pahchan thethu diu ahi. Lengpi gui pah banga pah uva, agimnam tui jong Lebanon lengpi tui nam tabang hiding ahije. Sopite ho, ichan geiya Pathen in adopsah ngai hitam. Nang le kei kinungle a le hiche mi chan ding u. Vo Ephraim, milim doi kisem ho chu i kalona ding ham, nataona ngai hiding. Lhai jinga nakhohsah chu kei kahi, kei hi chah thingnou jing jeng tabang kahin, keiya kona naphattheina jong hung pengdoh ding ahi. Amen. Keiya kona naphattheibohna hung pengdoh kit ding ahi sopite ho. Hoiya kona phattheina hung pengdoh kit ding. Jesu Christa ibel uva kona hung pengdoh kit ding. Tunin Pathen eikou e, kei mihem kahipoi. Lungneo hih in, kisunglel hih in, Pathen kahi. Nakiledoh kit teitei ding ahi ti pau hi. Anop mama jing, kakipah lheh jingin, tuni hin Pathen kathangvah in ahi. Sopite ho, Pathen eikouna hi tanglou hin, tantih neilou dinga eikou hin, tuni khu hin, eiho, ipi ibol diu ham, iganau, igalounau chu ikihet tauva, Pathen toh ikiguijopnau chu isemhoina dinga ama ibel teng uleh, itin ama uleh, hiche lou bolpa chun, aga kit theina dinga chu, bol thei jouse kabol ding ahi ti hi, o sopite. Lhagao halna ichanna dinguva bol thei jouse Christan abol ding. Lhagao ga igana dinguva bol thei jouse Christan abol ding. Eihon ipi bol diu ham Pakai, nang kom hin bel tange. Tunin lungtahna kanei a, tunia hena sa keu keu a kisel a kaum a, nang pang bel louva. Hichea vannoi a, vannoi hinkho kamanna ho hi Pathen lungset tah in nathahatna nei dalhahsah in lang nang kom bel, bel nge tia Pathen koma ithum diu ahi. Tuni hin Pathen in ga kit dinga Christian te ho eikou in, Seventh Day Adventist te ho iga kit teitei u ngai. Iloi ipai a dinga phattheibohna ichan uva, insung mite ho dinga phattheibohna ichan uva. Ahilou phattheiboh channa ihilou le. Tunia Seventh Day Adventist ihinau hi ga neilou ahi. Ga neilou chu iti jongle phachom lou ahi sopite ho. Pathen tha le jung nemang meimei ihiuve. Pathen abohdoh a mun choma, apeimang ding mun, midang tampi hung lelut ding. Ni nunung a Lhagao Theng hung chang ding, Lhagao hung kibulha ding ti Joel bung 2 chang 28 a, Jacob bung 5 vel a ivet a, Lhagao gununung hung lhung ding kiti ho hi koi ham. Alen aneo te khang Lhagao hung theng, Lhagao Theng dimset ding kiti koi ham. Sopite ho. Amaho chu Pathen chate chu aga ho chu ahi nahi. Jesu Christa Lhagao Theng changlou chu ga theilou ahi. Tuni kha Pathen toh ikivop u ngai, Pathen lam ibel teng uleh Lhagao ga chu iga jing diu. Pathen toh ikivop teng uleh Lhagao Theng a idimset jing diu. Tuni hin hiche Lhagao Theng chu ichan lou le, ikihambol u ngai. Iti chan itao diu ham. Nikhat itao diu ham, nini itao diu ham, Lhagao Theng channa dinga. Ichan tokah uva itao diu. Ichan tokah uva itao ding sopite ho. Jesu Christan ipi asei em. Koi hijongle nahon, nathum chan u chu, nathum uva le ibola napauvin Lhagao Theng naho dinga pehlou a koitah kei ding ham. Nachateu neh le don ding bou napeh thei u le, ati chu. Hiche a tuni kho a eihon tantih neilou a ithum diu. Tuni kho ni nunung ahitan sopite ho. Itahsan til lai uva thudih ihet u le, lhalna ichan u meimei in lung oi poi tiuve. Itahsan til uva thudih ihet u chu kamcheng a ihet be phat u hitan. Lhagao Theng chan chu kamcheng a ichan be phat u hitan. Ga tamtah isuh phat u hitan, tunin kigel pha hitiuvin. Itouna tou den hiuva, ihile chun itin ama jong itounau hi midang dinga isuhlum meimei u hi. Midang tou ding. Tuni itounau eihon Jesu Christa a dingin itounau hi tou det hitiuvin, Jesu Christa ipi kabol ding ham, ipi kaga ding ham, nangman tukum nati kakipah lheh jinge Hepa, nangma jal in tukum phat neipe kit nahi. Hiche a kei jong kithah pat ing kiti ga tampi kaga ding hin ti kigel lhasoh kei le hin tin kahin tim nom in, Pathen in ichan cheh in boncha kei phattheiboh peh tauhen. Amen.